Disebabkan oleh karena dia janji, malaikat sendiri janji, dan janji malaikat bukan daripada dirinya, otoriti yang Allah beri kepadanya. Kami penolong kamu di dunia dan di akhirat. Kurang apa? Macam kita VIP dibawa oleh rider itu apa namanya? Kalau kita dibawa oleh rider jam tak, ini permisalan saja ya. Di dunia kalau kita dibawa, dipandu, digiring, semuanya jalan bagus. Kita tak perlu nak tahu ini mau kemana, tak perlu kita nak tanya, dah ada rider depan dah. Orang yang akan pergi ke destinasi berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang membawanya adalah malaikat. Tapi tak semua orang, hanya orang yang beriman dan istiqamah dalam iman. Itu janji Allah yang Allah berikan kepada manusia yang beriman kepada Allah dan istiqamah, seperti mana yang di dalam Al-Quran disebutkan. Fahimtum? Nahnu awliyakum. Kami penolong kamu di dunia saat nazak. Fil akhirah, bermula daripada alam barzakh sampai di akhirat nanti. Fil hayatun dunya. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Bagi kamu apa saja yang kamu mahukan nanti, bukan di sini. Di sini kita tak boleh dapat apa semua yang kita mau. Sebab apa kemahuan kita di sini, ini bukan tempat balasan, tempat untuk kerja, tempat untuk kita berusaha, bukan memetik buah. Memetiknya nanti. Walakum fiha ma tashtahi. Bagi kamu nanti apa saja yang kamu mau. Walakum fiha ma tad'un. Dan apa saja yang kamu bayangkan kamu tak dapat, Allah akan dapatkan untuk kamu. Kadang-kadang kita mahukan sesuatu dalam bayangan kita, tapi terkadang kita berpikiran, kalau saya mahu ini dapat atau tidak ya. Keraguan untuk dapat sesuatu di surga akan diberikan oleh Allah, walaupun awalnya kita ini dapat atau tidak, Allah akan adakan. Yakni tanpa terkecuali apa yang kita mahu pasti didapat. Sabar jo 60 tahun, 70 tahun, dunia ini susah sikit, dikacau orang, dimaki orang, tutup telinga kanan, masuk keluar kiri, macam tu. Selesai masalah 60 tahun dah habis lalu dah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak payah sibuk-sibuk nak gaduh dengan orang karena orang cakap tentang kita, nak maki kita, ambil duit kita. Boleh tuntut, tapi jangan dengan tidak di perkara yang mungkar, jangan dilawan dengan mungkar. Sama-sama kita mungkar. Tak boleh dapat apa yang kita nakkan daripada kebaikan dan kita berusaha termampu, serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong hidup ini bukan berjalan tanpa ada hakimnya. Ada yang maha hakim. Yang hakim pun akan dihakimi nanti juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaihissallahu bi'ahkamil hakim. Fahimtum? Yahfazunahu min amrillah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tiada akan mengubah sesuatu kaum, tidak akan mengubah nasib satu kaum, perkara pada suatu kaum, kecuali kaum itu mau mengubah perkara yang ada pada dirinya sendiri. Jangan mengharapkan perubahan magic langsung dari Allah kepada kita. Ya Allah, aku nak jadi baik, ubahlah aku menjadi baik. Dalam pikiran kita itu, ketika minta Allah ubah kita menjadi baik, jangan kita tunggu bila Allah ubah aku ini. Tak, ambil langkah untuk kita berubah. Ini bukan bim salam bim terus orang boleh selesai berubah dalam sekelip mata. Kita perlu untuk berusaha. Man zara'a hasada. Siapa orang yang tanam, dia pasti menuai. Man jadda wajada. Yang dia berusaha dengan gigih, pasti dia dapat. Hakadha sunnatullah. Di atas muka bumi ini tiada manusia itu tidak akan mungkin kenyang kalau tak makan. Tak akan mungkin dia makan kalau tak bekerja atau tak ada orang bagi kepada dia. Tak mungkin dia diam sekejap, aku, ya Allah bagi kepada aku kenyang, terus kenyang macam tu. Berusaha. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Nak mengubah nasib, apa saja nasib yang kita nak ubah, maka berubahlah daripada diri sendiri dan mohon bantuan perubahan itu dijayakan oleh
Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini menyentuh dua perkara penting. Yang pertama adalah hak Allah, yang kedua adalah hak manusia untuk berubah, ya. Hak Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Tuhan yang Tuhan satu-satunya yang mampu mengubah manusia. Manusia tidak dapat berubah dengan sendirinya, tetapi yang boleh mengubah adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba ayatnya perhatikan. Innallaha la yughayyir. Allah tidak akan mengubah apa yang ada pada kaum, nasib yang ada pada kaum, sehingga kaum itu mahu mengubah nasibnya. Artinya perubahan nasib itu datangnya daripada Allah dengan syarat kalau kaum itu mahu untuk berubah, dengan meyakini perubahan bukan datang daripada kaum, tapi perubahan datang daripada Allah. Usahanya yang daripada kaum itu, kerjanya yang dilakukan oleh kaum tersebut, tapi perubahan datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dalam hal ini manusia yang ingin berubah, dua perkara penting yang mesti dilakukan. Yang pertama usaha, yang kedua adalah mohon Allah ubah dirinya. Itu baru lengkap. Tapi kalau dia berusaha untuk berubah tanpa meletakkan harapan kepada Allah untuk mengubah, perubahannya itu hanya semata-mata bergantung dengan dirinya dan tidak bergantung kepada Allah, perubahan seperti ini tiada akan mendatangkan manfaat. Tapi kalau dia mau berubah dan berdoa, meyakini yang mengubahnya adalah Allah, dengan usaha dirinya akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana janjinya dalam ayat ini, Allah tidak akan mengubah nasib satu kaum sehingga kaum itu mahu mengubah nasibnya sendiri. Dan perkara yang kedua yang hak kepada manusia adalah berusaha untuk berubah. Jangan menunggu keajaiban terjadi dari Allah tanpa kita berusaha untuk berubah. Jadi kalau orang ingin berubah tanpa berusaha, orang itu mimpi di siang bolong. Orang yang ingin mengubah nasib, mengubah apa kepada yang lebih positif tanpa ada usaha adalah orang yang sia-sia, tidak akan mencapai apa yang diinginkan. Ambil langkah untuk berubah, Allah akan berikan sekian banyak langkah pintu-pintu perubahan. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Bila mana Allah menghendaki kepada satu kaum keburukan, maka tiada yang dapat menolaknya dan tiada penolong baginya melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'us sahaba thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Ayat yang ke-13. Dan buruh itu bertasbih dengan memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, demikian pula para malaikat, karena takut mereka kepada Allah. Dan Allah melepaskan halilintar lalu menimpakannya kepada siapa yang Dia kehendaki. Sementara mereka, yakni orang yang ingkar, berbantah-bantahan tentang Allah, dan Dialah Tuhan yang maha keras seksaannya. Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahukan dalam ayat ini tentang bagaimana segala sesuatu memuji kepada Allah, termasuk petir, termasuk halilintar, termasuk kilat. Semua itu yang nampak suaranya menggerunkan kepada manusia, tetapi bagi Allah ianya adalah merupakan tasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beliau bersabda, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sami'a ar-ra'du was-sawa'iq qala,
Baginda Rasulullah bila mana mendengar suara halilintar dan suara kilat dan juga suara halilintarnya, suara apa namanya, guruh, kata baginda Rasulullah SAW, Allahumma la taqtulna bighadabik, ya Allah jangan engkau bunuh aku dengan murkamu, wala tuhlikna bi'adzabik, jangan engkau binasakan kami dengan azabmu, wa'afina qabla dhalik, selamatkan kami dari sebelum perkara ini, yakni untuk tidak terkena murka Allah Subhanahu wa taala dengan terkena petir. Dan dalam hadis yang lain Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwasanya bila mana diperdengarkan suara halilintar atau suara guruh, berkata subhana man yusabbihur ra'du bihamdih, maha suci zat yang telah bertasbih kepadanya petir atau halilintar. Itu halilintar pun bertasbih juga, guruh pun bertasbih kepada Allah. Bila mana dengar suara petir, bukan kita hanya takut masuk rumah, tak, baca ayat ataupun zikir yang diajar oleh Nabi SAW, subhana man yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih, subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih, maha suci zat yang telah bertasbih kepadanya petir dan juga telah bertasbih kepadanya para malaikat karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau kalau tidak, doa yang tadi diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma la taqtulna bi ghadabik wa la tuhlikna bi adzabik wa afina qabla dzalik. Kemudian daripada riwayat Imam Abdullah ibn Abbas katanya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza sami'tumur ra'da fadhkurullah fa innahu la yusibu dzakira. Katanya, bila mana kamu mendengarkan suara petir atau suara guruh, maka hendaklah kamu berzikir kepada Allah, karena petir tidak akan mengenai orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dengar petir, berzikir kepada Allah. Apa zikirnya? Tadi, subhana man yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih. Ayat ini turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengancam. Dalam ayat ini Allah berfirman, dialah Allah yang menunjukkan kepada kamu guru untuk memberikan rasa takut dan juga berharap kepada Allah. Wa yanshi' as-sahab as-thiqal, Allah juga yang mencipta as-sahab. As-sahab, apa sahab? Awan. Thiqal, yang berat. Awan ini ada awan berat dan ada awan ringan. Awan yang berat, kenapa dikatakan berat? Disebabkan menyimpan air, makanya dikatakan awan yang berat. As-sahab al-thiqal, dialah Allah yang mencipta awan yang berat karena menyimpan air. Air yang disimpan oleh awan itu akan turun ke bumi, dan air itu yang turun ke bumi yang namanya hujan adalah air yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala, huwallazi anzala minas sama'i ma'an mubarakan, dialah Allah yang telah menurunkan daripada langit air yang membawa berkat. Air itu adalah air hujan. Walaupun terkadang hujan ini membawa satu banjir, malapetaka dan seterusnya, intinya pada air itu sendiri adalah air yang membawa berkat. Hanya saja akibat daripada air itu berlaku banjir dan seterusnya, mungkin ianya merupakan satu peringatan, mungkin ianya merupakan satu hukuman. Walihada, kalau airnya saja itu adalah membawa berkat. Pada masa yang sama, bila mana air hujan turun atau hujan turun dengan lebatnya, dan juga adanya petir, adanya halilintar, adanya guruh, seseorang hendaklah berada dalam keadaan berharap dan juga berada dalam keadaan takut.
Berharap kepada Allah, mudah-mudahan hujan yang turun ini hujan membawa rahmat. Takut kepada Allah, khawatir apa yang ini turun sekarang ini hujan yang membawa malapetaka, ataupun petir ini pun akan kena kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah, waliyadzubillah. Maka seseorang itu bila mana turun hujan, dua keadaan mesti ada, berharap dan juga takut. Satu hari baginda Rasulullah nampak mendung, kemudian Nabi risau, mondar mandir. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, aku nampak engkau risau. Ya, kata Nabi, aku risau apa yang akan turun ini, adakah satu rahmat yang membawa berkat ataupun bala yang membawa bencana. Karena hujan terkadang membawa rahmat, terkadang juga apa yang berlaku kepada umat Nabi Nuh yang ianya adalah membinasakan semua makhluk sebagai murka Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi SAW berharap dan juga takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana hujan turun. Allah menyatakan bahwasanya yang menciptakan awan itu adalah Allah. Awan itu berat dan karena membawa air sebagai satu ingatan, hujan itu bila mana turun menyebabkan tanah subur dan tumbuh-tumbuhan, maka hendaklah dia mengingati yang menurunkan hujan ini adalah yang menciptakan itu awan dengan membawa air adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan, daripada ayat ini kita memahami beberapa perkara. Yang pertama adalah halilintar, buruh ataupun petir itu adalah bahagian daripada makhluk yang bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibadah mereka tasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, Allah mengisyaratkan kalau hujan turun sebagai hujan turun, datangnya hujan itu daripada Allah, supaya manusia bersyukur akan nikmat hujan yang diturunkan oleh Allah bila mana hujan itu membawa rahmat, dan berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana hujan itu akan membawa satu hukuman ataupun perkara yang membinasakan. Yang ketiga, galakan untuk kita memuji Allah bila mana mendengarkan petir dengan membaca subhana man yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih. Yang keempat, terkadang ada orang dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dikena petir. Wa yursinus sawa'iqa, dan Allah Subhanahu wa ta'ala menghantarkan petir, fayusibu biha man yasha', dan akan kena kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis ini turun kepada salah seorang yang Nabi hantarkan seorang sahabat untuk jumpa dengan satu orang yang zalim. Kemudian di orang yang zalim itu diajak untuk beriman. Kata orang yang zalim itu mengatakan, Muhammad itu apa? Emas ke, perak ke, daripada tembaga ke? Dia punya otak itu emas, perak dan tembaga saja. Nak beriman kalau dapat emas, perak dan tembaga, otaknya duit saja. Kata orang itu kembali kepada Rasulullah, mengatakan, ya Rasulullah, orang ini perli kepada engkau dan mengatakan demikian dan demikian. Kata Nabi, balik lagi, bagi tahu, ajak mereka dia supaya beriman. Kali yang kedua pun diperli, kali yang kedua, kali yang ketiga diperli, kali yang ketiga. Setelah yang ketiga, katanya, fabainama huwa yukallimuhu, ketika orang yang zalim tadi bercakap dengan orang dihantar oleh Nabi mengajarnya kepada Islam, id ba'athallahu wa azza wa jalla sahaban, Allah hantarkan petir ketika orang itu sedang perli kepada Nabi SAW. Maka ini awan berkumpul, keluar petir, dan petir itu tampar kepada kepala orang yang dia perli, sehingga dengan kepalanya pun lenyap daripada badannya sendiri. Hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yursilus sawa'iqa, Allah menghantarkan petir, fayusibu biha man yasha, terkena kepada orang yang dikehendaki oleh Allah. Memang orang terkadang terkena petir, tak semuanya itu sebagai hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak. Tapi terkadang ianya merupakan satu asbab ajal yang datang melalui petir, melalui eksiden, melalui sakit, melalui heart attack ataupun apa saja, semuanya asbab. Bukan kalau terkena petir maknanya orang ini kena hukum dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak, itu adalah sebab ajal yang kena kepada orang tersebut.
Tapi yang berlaku dalam riwayat ini adalah satu hukuman karena yang memberitahukan adalah Nabi SAW. Kalau orang itu dihukum oleh Allah dengan dikenai petir. Katanya, satu riwayat satu lagi, seorang Yahudi datang kepada Nabi SAW dan mengatakan, "Ya Muhammad, ceritakan kepada aku tentang Tuhanmu. Adakah Tuhanmu itu daripada tembaga, ataupun daripada permata, ataupun daripada yakut, yakni batu-batu yang berharga? Tuhan kamu dibuat daripada apa?" katanya. Faja'at sa'iqatun. Itu Yahudi tanya begitu, bukan tanya betul, tanya nak perli. Jawabannya adalah Allah hantarkan petir dan kenakan kepada si Yahudi tadi. Maka Yahudi itu pun juga pada akhirnya mati. Karena apa? Mencabar Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala maha keras seksaannya. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Jadi itu petir, itu kilat sama dengan makhluk yang lain juga beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tugas kita bukan bukan hanya takut saja kepada petir, tapi juga berzikir supaya terselamat daripada petir. Ada yang mau tanya? Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaq. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma hab lana rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ووفقنا لما تحب وترضى. أكرمنا بحسن الخاتمة عند الموت. اجعلنا من المتعلمين ومن العالمين ومن العاملين. اللهم زين قلوبنا بالفهم وبالعلم يا رب العالمين. نسألك اللهم الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. نسألك اللهم من الخير كله عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.